Aloha mai kākou e nā keiki. ʻO wau Kumu Kamakaʻeu. He kumu wau ma ke kula kaiapuni o Pāʻia. Aʻo wau i ka papa ʻehā. A e heluhelu ana wau iā ʻoukou i ka moʻolelo ʻo E ʻAi Kekahi, E Kāpī Kekahi. Kākau ʻia na Lilinoe Andrews, kaha kiʻi ʻia na Leimomi Respicio. E hoʻomaka kākou. I koʻu wā liʻiliʻi, he mea punahele iaʻu ka hele ʻana i ka holoholo. I kekahi o kaʻu mau huakaʻi holoholo, e pā mai ana ka lā ma luna o ka ʻili o ke kai mālie i koʻu puka ʻana i waho o ka hale. Ua mahalo au i ke Akua no kēia lā a hele akula au ma kahi o kekahi lua ula aʻu i ʻike mua ai i loko o ke kai. Me ka hana kuli ʻole, ua ʻumi au i koʻu hanu a luʻu ihola i loko o ke kai, kahi o ka lua ula. Ma laila au i ʻike aku ai i kekahi mau ula momona loa. Me ka ʻeleu o koʻu lima au i hopu aku ai i kekahi o nā ula a hoʻokomo akula i loko o kaʻu ʻeke. I ia manawa nō, ua lohe akula au i ke kani ʻuīʻuī mai loko mai o ke ʻeke. He aha lā ia? Auē ke keiki! i kani ai kekahi o nā ula. Mai lawe aku ʻoe iaʻu, he makuahine nō hoʻi au, a nui ʻino nā hua ula liʻiliʻi aʻu e hiʻi nei. Inā lawe ʻoe iaʻu, ʻaʻohe e hiki i kuʻu mau hua ke kiko a ulu a momona loa. Ke luʻu hou mai ʻoe i kekahi lā ʻokoʻa, ʻaʻole paha e lawa ana nā ula i meaʻai nāu. Nui koʻu pūʻiwa! Pehea lā, ua hiki anei i ka ula ke ʻōlelo? He mea kūpaianaha nō kēia, i ʻōlelo ai au. Ua hoʻokuʻu aku au i ka ula makuahine a ua hoʻi nō ʻo ia i loko o kona lua. Hoʻoholo akula au e holo i ka ʻāpapapa, no ka mea, ua maopopo iaʻu he nui nā iʻa e noho ana ma laila. Hoʻolei akula au i kaʻu ʻupena. Huki maila au i ka ʻupena a ʻike ihola au he nui loa nā ʻano iʻa like ʻole i loko. Wehe aʻela au i nā iʻa a hoʻokomo akula i loko o kaʻu ʻeke. I ia manawa nō, lohe au i ke kani ʻūʻū mai loko mai o ke ʻeke. He aha lā ia? Auē ke keiki! i kani ai nā iʻa liʻiliʻi. Mai lawe aku iā mākou nā iʻa liʻiliʻi! Inā e lawe ʻoe iā mākou, ʻaʻole e hiki ana iā mākou ke ulu a momona loa a nui kūpono no kāu ʻai ʻana. Ke hoʻolei hou aku ʻoe i kāu ʻupena i kekahi lā ʻokoʻa, ʻaʻole paha e lawa ana nā iʻa i meaʻai nāu. No ka nui o koʻu kāhāhā, ua hoʻokuʻu akula au i nā iʻa liʻiliʻi loa a pau, a ua holo nō lākou ma kahi o ka ʻāpapapa. Pehea lā, ua hiki i ka iʻa liʻiliʻi ke ʻōlelo? He mea kūpaianaha nō kēia. Hoʻoholo akula au e holo i kahi o nā pōhaku ʻalā, no ka mea, maopopo iaʻu, nui nā hāʻukeʻuke e noho ana ma laila. Me kaʻu pahi au i kuʻi ai i nā hāʻukeʻuke momona he nui loa. I ka pau loa ʻana o nā hāʻukeʻuke i ke kuʻi ʻia, ua hoʻomaka au e hoʻi i ka hale. I ia manawa nō, lohe au i ke kani ʻano ʻē mai loko mai o kaʻu ʻeke. He aha lā ia? Auē ke keiki! i kani ai kekahi hāʻukeʻuke. Mai lawe aku ʻoe iā mākou a pau loa! ʻAʻole ʻoe i waiho i kekahi o mākou ma ka pōhaku ʻalā, kā mākou wahi punahele. Ke hele hou mai ʻoe i kekahi lā ʻokoʻa me ka ʻono i ka hāʻukeʻuke, ʻaʻole paha e loaʻa ana. Eia hou, ʻaʻole i hiki iā ʻoe ke ʻai iā mākou a pau. No laila, pono ʻoe e hoʻihoʻi aku i kekahi o mākou a lawe aku i ka nui wale nō i hiki iā ʻoe ke ʻai. No ka nui o koʻu haʻohaʻo, ua hoʻokuʻu au i ka hapanui o nā hāʻukeʻuke a ua neneʻe hou aku lākou ma luna o nā pōhaku ʻalā. Pehea lā? Ua hiki anei i ka hāʻukeʻuke ke ʻōlelo? He mea kupaianaha nō kēia, i ʻōlelo ai au i koʻu hoʻi ʻana aku i ka hale. Iaʻu i hiki ai i koʻu hale, kōkua maila ʻo Tūtū Kāne iaʻu i ka hoʻomākaukau ʻana i ka ula, ka iʻa, a me ka hāʻukeʻuke no ka ʻai ʻana. Iā māua e ʻai ana, ua haʻi akula au iā Tūtū Kāne e pili ana i kaʻu huakaʻi holoholo kūpaianaha. E pili ana i ke kani ʻana mai o ka ula makuahine, a me nā iʻa liʻiliʻi, a me nā hāʻukeʻuke. ʻAʻole naʻe i pūʻiwa ʻo Tūtū Kāne. Me ka minoʻaka, ua ʻōlelo mai ʻo ia iaʻu. E ʻai kekahi, e kāpī kekahi. ʻO ka manaʻo o ia ʻōlelo, wahi āna, ʻo ia ka mālama ʻana i kekahi o nā mea i loaʻa no kekahi manawa hou aʻe. ʻO ka hana kūpono a maikaʻi loa, ʻo ia ka lawe ʻana i ka nui e lawa kūpono ai ʻoe, ʻaʻole nō hoʻi ka lawe ʻana i nā mea a pau loa. Pēlā nō e loaʻa mau ai kāu e makemake ai i kēia mua aku. He kanaka ʻike loa ʻo Tūtū Kāne. I kēia manawa, ke lawe aku au i kaʻu mau moʻopuna i ka holoholo, e haʻi mau au iā lākou, e ʻai kekahi, e kāpī kekahi. Pīpī holo kaʻau.